mungkai Olivia Burma ani para Tulasikor Matisara para ang tini petrol pump hapka thokdana hini hap mani line kebang manggai ang dalang lia khana iko tagal jolawo pai sikoni sori hange hini nane hini ko mata mane thangnani bagai doi chokra nogo thangnan doi tongmani bolte asung doya angkai ang boys school uklok tei khlai ayang the koroge o kota tak library ganati khlai ayang makali restaurant tong ayang ganati thangai thangmani op wan sarok jengno thanggai akonai sabo borong uskuti bai thutai kalangpho nge seng kun semi borong sabo thutai jeng siniya sin dolokre nge borok nong dol nabo kol khaini hadin chaw nge seng no fire service lai drabo kasuka bike bor waseno thangai lama waseno traffic rokhai kasuri rio borok ar kasu akoni sengno ayang tlang thaka andomar ga school ga no tlangai ani bike no bokhna naika ngete bunani phabuhan buimano ngai borok ang police ektara khlayo noro outpost of friday 2000 rang reading yakaba 2000 rang reading tabung bike tlang thani yakaba ni dono nong ase angkai ang saka abosi ni boss bonduya angbo phaike nongnai chin than namaro kere ene sek boklai ni mano phone number kere angkai borok abo samase an bike no tui phayo angkai tui payment si oi fire service payment ni kicha te ngote ang ko master para thama road phajing borok hapthang angkai ang babikha borok nongkai babikha angkai borok aing otlang thaka jengno majra phan khlai mano kang tom puji kha je bui phan mano nita ha mane bui phan mano ba ani bokeni rang 1 taka ba 2 taka tom phan hai mano mobile na hai mano abo hai ba bi ang thangli ang direct ang ko thana phaiga ko mo khwai thana puran bazar o jagan phaiga or phai ang saga sarjano saga ang borok nang photo phono kang borok no photo jolo ba ko law district area kok satate ang borok photo bunya rakha kaisa khogoi nyota khogoi system haikan mabukha jodi ang ba bikha mane borok direct photo ti ro to hangkai borok an phun pan phoksi mano ang phai ba bikha tang ang phaika or phai sarjano saga sarak sarno saga ang borok thangni norong out borok ani address phone number paran bumong bike number nare kai ko ata ko no ang bike number manare mo pore hangkai abo haike borok koron sar anot jengno thangdi hin saga ba anota outpost thangdi hin saga kai outpost thaga outpost thangkai outpost ni sar song mati sar bai malai di hin so sar song malai ka sar song photo rika sar song photo rika kai je borok ani bike seke tlang thango a bike sek tlang thango jaga ni o borong tlang thaka ga jaga dukan tonga dukan no pura kaisa aso jak tongo dukan malik bor dukan malik nong na asa khayo engkai abono sar song thangsei kan mati ngono nong borong nugu hon chawo kan nugu hon saga kai mane o borong sisi ni ke siniya jongkai sar song borok ano bom phone number e whatsapp ya photo share khai dini borong share khai rika anga tarpore kai borok sawo norok ekam khai di affair sara sing ati kona koni thangai bui nok nok thangnani abo haike sawata abo haike thangnani chini boni yamok kere hin chawka ani bike ingkai tarpore ang ayang office ran hoje payment hoje ingkai ko ano ko puro state bank gan also puro kai aja ko jagan sat call khai gano nin bike man khai hin nin bike man kha phai di hin ingkai ingka puro kai ko jengor ha phai ka ingkai khoroksa manga tamote khoroksa ram je ko je ani bike sabi sengnai bono jaga tak bisingo ingka ani bike takon maya ko ang bike tinin dor kanang tongoda hanawo mane cash ina hini application statement dina nai kan ko application no boro accept khaya ko borde mane sing sawan norong nunggan approval sing no suya ko ni diwan ang chokoro ko ron sarsang kai boro takon accept le ko application kai akata bike tinin nang tongo tinta sata no time photo click khlaimani oro ni ko photo bang jalo jurus khai ta phone botong tabo borok application siri nai borok no thanani darkar borok application siri nai borok no sawi akoni siri na po hayin chaw tabo ni bike talnai khorok tamni bising khorok busung manjaka khorok busung manjaka bole ang bising khorok sana no kai tabung ni bike no rohna kok da saborok bike talnai da na malang borok sawo bike ma khai malang nai norok texele nai chaw sebelnya nabo saimiya jeng tak mo horo si abo hai khwai just down bising so hai khlai je tong ke mo lama haksal thana ko sin or hote koron hote da prai 18 19 busuk jara na singka no goro
oro iko jeng je gotnang logben theke tinta satana aro engo gaje logben theke do 5 minute domni 5 minute oro sapai kana sapai ka hangkai iko apro jeng kase fer kheman hangkai to tak domni tinta satana tabuk 7:30 bayi dong nong ni para khabo jaga gani para hangkai ko Tulasikor mati sora para mungka ani mungko olik tebol mungkin neng tabuk borok no tam khlaina musung tam angka borong tabuk nayo olo next time oba hai sini borok tai oba hai ta khlaijak tu bongni o wan sara oba hai ke majar ta khana sini parao thangga sing borong no kuno phungsa buya phungsa to yakeno phiok raho iko usgang oba engko sin parao bike accident khlairi ro sing kustam khlaya salakon bikho ya oba hai ta mane next time oba hai tai tang thung oba hai na yang